sesi ke be ke tsene tabeng ya lekolobe a di right ngwaneso ene ge ke tsena ka lapeng la geno mogalabe gore ka se lapa le le tshwanetse go le sokole gobane go na le ngwana wa kgethilego gore o tla swara ditaola a thusa lapa la boleng maonna se tshwenyege bothata bo bogolo ke tabashi go na le mokgekolo a ileng a tsena ka molaga ga gore ga a fetša go tsena ke bona feta ya ntlong ya go tshola mare go e ba le sa sebe ya go kagala se ile go gore ke tibelelo ya gore ka molaga re ga lapa la gago go tle go tsebaga le ntongwe le engwe ya e diragalang bana ba ba gago ga o nyaka gore ba nyalwe ga o nyaka gore ba be le tswelopele bereka ka thata mmagonna gomme ba ba re ba bitso ba loi ke sa ya go bona mara ke bona le wena lentšu le etla go wena la gore o tlo latofatšwa ka lona lentšu leo o ba re moloi le wena ba ntloile ka ba botsane bana ba banyana ba tsene bana ba banyana ka mo lapile ka ba bapella ba tlene le bana ba ka fela a ba boya ke lapile alright a ke tšhabe ke ya kgale ba sa phele bana ba mma a ke sekeng ka le fitlhela mmago lena batho ba motšhaba le leloko la motšhaba tankwa kere mmago lena ga robetse o tlo kwa lentšu le mmitša wa a bitša ke lentšu bakgalabe ba re go na le mokhu wa berekilweng wa gwelelang a boledišago mme bošego ebile ka tloa botubuke bolo ka goelela yana ke tloa boya mabati mowa ke bola mabati a ke bone selo ka boya ka tloela mabatele ka setswalele ngwane a re mma ka rutubuke mabati wa ya sa boina a lebelela mola o tlhakanang le motsaitša ka mo baranto a re mma gante o di a ene ke ra ke tsebo ke kule motho a re mmamma alright sesi ke mo bile o thusana le lena go thuša motho go montšha ka gare ga seemo ga batšhitši ba motsentšhitše ga go bonolo ke kgona ge ke thušana le bana ba ka gae ene ba e ba le nnete go nna ka kgona go thuša motswadi a tswa ka gare ga tlhakatlhakano e a leng ka gare ga yone go le botša nnete go le bakgekolo ba ba ileng ba phela le mmago lena ele ba tsentšhitše mmago lena ka gare ga bothata batho ga ba mokgong fela go na le ntho e leng gona mmago lena e leng gore ba e dirile mo go ena ke kgopela go berekišana le lena mama o a robala bošego gae ga robala alright ya bobedi mogalabe wa gage o robedi o ile ga a robala ba sola ene alright ke nyaka go le thuša fela ke tlaba ke letšwa le ke le botšang ke reng go ne le serithi se se sepelang ka boleng ge ke botšiša bagalabe ke re se nyakang mogala gore ke mong a motse ke tlile ke tlo tšea mokgekolo ke ya go dula le yena kua malaong a ba wa go na le ntwa ye ebile go gona ka lekhula mang ka lekhula mogalabe mabapi le tabeng ya go se berekišana ga botse alright a ke nyake go senya ditaba ke nyaka nnete gore ke di thuše fela se nka le botšang nnete mmago lena ba mošomiša ke bathomo le kwa nna alright le kwele le ile go e kwa tabe lena la dirang ka yone alright koko ba go šomiša motswadi aka dikolobe tšela tša gago di a fetoga ka kua lapeng la gago go ketima sebata ba berekile bana ba ka ke tla ba botsa gore ba direng ba se thie ba setale ka moraela gago ga e right e nyaka go berekiwa o ka se be le boroko ka lebaka la gore o emeletše ke bago o tlo kwa mantse o bitswa o bule mejako ntwa gago e roba le butswe ka lebaka la seemo seo leng mo go sona nna ga ke tlogediše batho boloi ke thuša batho ge ba ba tsentšhitše ka gare ga lekgotla la bošego gore ba tlogele gore baswa ba tla ba kgone go tšwela pele ba phele gobane ge ke go tlogela ka gare ga seemo se bana ba bantšhi ba tlile o sokola bana ba ba tlo feleletša ba go katogile ba sepetse ba go ngadile bana ba ba sana le lerato ka bomma go bona lentšu le nka go fa go lona la dikeletšo ke leng la mathomo
rekisha kolobetela go ba latlha kolobetela ka mokana ka tsona badimo a ba sa dinyaka ka bua gae ga o dumana ba kolobe gona ka shopong ba e rekisha o ye o e reka o tle o e apeye ka gae o ije lankwake so ke tlo le thuša koko go bila le bakgekolo ba phetšeng le bona kua morago ba selega wa dumela koko a e mola tate mampane wa dumela ya koko wa ga Titus wa e o tshuma dipheko ke re ka dira ya go fola no pues vari tutari ki batho ba ga ke tsena kere ka mazalane o ba o ile kereke awa no bona ke stoko a ba tseba gore ba thusa ka dula 2 years ke sa o sa bere ke sila o be a di tlhatsela ka ba di buta gore wena ke tsona di dilo di sa bere bona ke be ke di ka mazalane ba sa ba thapedi ke ba ba ke di ke la ka mo wa tshuna alright o tshumile ditaola ka gae o tshumile ditlhare ka gae o bakile molato go modimo wa gae o bakile bothata bo mogolo godimo ga bana ba gago ditaola koko ge le ditshuma lebile tša bana leswiswi lebile tša bana madimabe lebile tša bana bothata ba ntwa ya sedimo sa gabo bona le tshuma dipheko tše e leng gore ke tša bakgalabe le tutuledi gomme le o tshumile dipheko nkane o sa tlhaka dintše diswedi ompana nna ke le morena ke se ka go tshumiša tša geno gobane nna o sa sa o ka nkgwetša kerekeng moruti wa go tshumišitšeng o sa sa o ka mokgwetša ga morena motlore o reng bana betlhe mmagolena ga apien jwala a ye go kgopela tshwarelo medimong ya gago le ye go tlhama ditaola tša bakgalabe tše di beng di le gona le di bieleng mola di duleng di be di noši mama a alafiweng and then mama ga fetša go alafiwa and then re lokišeng taba sedimo sa bolena sa ga bopapa bolena gore se tle se kgone go tseba gore le dudi kae a gone relo tša lena di tla loka badimo ba bolena ba sa tsebe gore le kae le timeletše ba ga Titus medimo a bolena le ba timeletše ba ga Titus re beile monna ga Titus mo direto tša gage le setso sa se ga gabo re ka tshepe ba ba leng gona mo a reng ke meloko le metswalela gabo bona re santse taba ga go koko re lokiše e be gabotse fela go na le bošaedi bo bogolo bo bolego ke tlo go thuša ka bona re ya go tlhama ditaola wa diabuala wa kgopela badimo tshwanelo a se tša gago phekotšeng ke tša medimo ge nna go sa tsake di sa eta goa kerekeng ko rapela modimo a ke ye go senya tše nna ke ne le tsona go nkwešiša koko so a ke seke ka sola moruti ke sole wena gore wena o dumetše bang go tshuma dipheko tše o tsebang gore di tlile bang mo go wena so koko ke tlo go thuša barwedi ba ba tlo šala ba ba thuša batho ba ke ba šiago fa le wena ke tla bona gore ke bereka buang ka taba gago mara ke nyaka ba le ba ga mo mogala ba gago koko bodile ke a leboga lena le ka lokologa la ga Titus lene potsišo nna ke nna ba ke sa Titus monna ene ya tlileng bebele sale o tsena mogala bo wa tla phera motho wa ka ke robala boroko ga ke sa robale kore bošiwa ke robetse soko kwa batho ka re bampitša a bampitša kono bolale batho ke le tloela ke ya ka ntlone ko roba re monyako o sala wa tlamile ka leboa nkare a kone o tsamaya wo ngwe ne ngwe mayago modimo fitlhe mo amoele a di ye dilo tse o tshwanang le rena tša re di etse o tsone